komið sæl og blessuð. Ég heiti Elín Jónsdóttir, deildarforseti lagadeildar Háskólans á Bifröst og ég hérna með henni Helgu Kristínu Auðunsdóttir sem var að ljúka doktorsprófi í lögum frá Fordham Háskóla í Bandaríkjunum. Helga Kristín er fyrsti lögfræðingurinn sem útskrifast frá Háskólanum á Bifröst þess að ljúka doktorsprófi. Og það er alveg sérlega ánægilegt að það er að gerast akkurat árið sem við höldum upp á 20 ára afmæli lagakennslu við háskólan. Þannig að við sáum að þetta var alveg tilefni til að setjast niður og taka smá samtal doktorsritgerðina og bara Helgu Kristínu og hennar feril. Velkomin til mín hérna í Vikrafell. Takk fyrir. Gott að vera komin aftur á Bifröst. Já. Ég ætlaði að byrja því að byrja þeim að segja okkur bara aðeins frá þínum ferli og hvernig það kom til að þú fóst í doktorsnám til Bandaríkjanna. Já, það svolítið skemmtileg saga og allt þess að fer þetta dálítið svona hringin í kringum Bifröst og lagadeildina hér. Ég var þess að í hópi fyrstu nemenda sem að hóf námi viðskiptalögfræði við Háskólann á Bifröst og það var árið 2001 sem við komum hingað skemmtilegur hópur, frábær hópur af nemendum sem að stigum það hugraka skref að fara í laganám annars staðar en við Háskóla Íslands vegna þess að áður hafði lögfræði ekki verið kennd annars staðar heldur en við HÍ. Og við vorum öll gríðarlega spennt og komum hingað á campus og okkar beið stórmerkilegt ævintýri. Bæði það að taka þátt í verkefninu að byggja upp lagadeild vegna þess að mér finnst oft nemendur vera mikilvægur þáttur í deildinni sjálfri. Og svo líka bara að vera hér í þessu samfélagi og kynnast kennurunum svona náið sem varum öll einhvern veginn í sama í því að hugsa hvernig hægt að kenna lögfræði með öðrum hætti. Engin af okkur sem að hóf nám hér ætlaði nokkuð tíma að verða starfandi lögfræðingur, en það var það ekki boðið þegar við byrjum. Það var bara 3 ára BS nám í viðskiptalögfræði. En svo eins og lögfræðin er oft, hún er svo ofboðslega spennandi og þetta er svona þetta sækir dálítið á þessi fræði þegar maður er komin inn í lagahugsunina og þá voru flest okkar sem vildu halda áfram. Þannig að eðlilegt framhald hjá Háskólanum á Bifröst var að bjóða sérna upp á ML-nám í lögfræði og við heldum þar áfram 8 nemendur af stórum hópi sem ákveðum að halda áfram í laganámi hér. Og kláruðum það 2005 kláruðum við ML í lögfræði þessi góðu hópur. Og þaðan fór ég bara að vinna hér og þar í byrja fjölgreyslumiðlun og fór svo að vinna hjá gamla og góða FL Group sem núna heiti Stoðir. Og svo í kringum hrunið þá sæki ég framhaldsnám við háskólan á Miami, fæ þar skólastyrk sem heitir Cobb Fellowship og fer þangað held ég bara með fyrstu flugvél landi eftir hrun, næstu því. Og þar ég í eitt ár í LLM-námi. Og er síðan boðið kennslustaða við skólan þar á loknu námi. Og ég ætla aldrei að vera kennari. Vegna þess að ég átti gríðarlega erfitt með það að tala opinberlega eða móta skoðun mína á nokkurn hátt með orðum. En þegar mér var boðin þessi staða þá ákvað ég að vera fullkomið tækifæri að æfa þetta þannig að vankanta minn einhvern staðar annars staðar en á Íslandi. Þannig að ég fyrir þar að kenna evrópskan samkeppnisrétt og evrópskan félagarétt og kviknaði einhver eldmóður í því að þetta var gríðarlega skemmtilegt og mamma mín er kennari og því að ég var lítið langaði með alltaf að verða kennari. Þannig að þarna náði ég einhvern veginn að koma þessu tvennu saman og fór að kenna og svo kom ég hérna heim og fór aftur að vinna í mínu gamla starfi og er síðan boðin staða deildarforseta eða sviðstjóra lögfræðisviðs Háskólans á Bifröst og ég er einmitt í þessum hérna sal, ég var nýbúin að kenna hérna sem gestakennari eitt námskeið. Og þá kemur hérna Bryndís Hlöðvistóttir sem var þá rektor og Jón Ólafsson og spurði hvort ég vil taka mér þetta starf. Ég var rétt rúmlega 30, fannst ég alltaf ung og hugsaði svona, já, allt sem er erfitt á maður að gera. Þannig að ég tók þetta að mér og kom, við tók mikil eldskýrn að fara að stýra lagadeild en ofboðslega skemmtilegt og spennandi verkefni og þá var einmitt svo gott að koma aftur og Bifröst að finna að það er alltaf svo mikill eldmóður og frumkvöðla krafti sem að sko býr í bæði starfsfólki og nemendur við hérna skóla. Og síðan hef ég eiginlega bara verið hér og unni hér og svo í tengslu við hérna
tengsl mig við hérna háskólan University of Miami þá var háskólan og Bifröst búin þáttaka í verkefni Law Without Walls sem svona nýsköpun og verkefni á sviði lögfræði og við erum ennþá þáttakendur í því. Þar tengdist ég mörgum góðum háskólum og þar að meðal aðilum frá Fordham háskóla í New York og ég var svona alltaf eins og maður að leita fyrir mig, mér langaði alltaf í doktorsnám, það var mikið verið að hvetja mig til þess. Þannig ég ræði þetta oft við vini mína þar og svo kemur einn og segir, heyrðu, ég búin að finna tengileg fyrir þig við háskólanum á Miami, nei hérna Fordham háskóla, sem að langar að bjóða þær í doktorsnám. Og þú verður bara að sækja og upphaflega verkefni mitt snerist öfuga samruna, þannig ég sæki það verkefni og kemst að, en í millitíðinni þá raun og veru verkefni mitt, ef maður orða það svo drepið vegna lagabreytningi í Bandaríkjunum, þannig að ég mánu frá því að hefja doktorsnám á samtali leitbeinda minn að segja, heyrðu, þetta ekki hægt, við þú ert að byrja upp á nýtt. Og svo margir vita þá að fer gríðaleg vinna í það að búa til svona rannsóknaráætlun fyrir doktorsverkefni, það tekið mig nokkra mánuði. Þannig að hann segir, hvernig líst þér á að skoða það að skrifa eitt verkefni fyrir mig sem snýst hedge fund activism. Mm. Þetta hljómaði eins og algjör kímveska fyrir mér. Ég vissi ekkert hvað hann var að tala bara jú, ég vissi hvað vogunarsjóður voru, en einhvern veginn aktivista vogunarsjóður vissi ég ekkert Þannig að ég segist alltaf að hugsa málið og fer og les mig til og hugsa sem svo að ég hefði eiginlega bara dottið í lukkubótinn vegna þess að þetta verkefni var svo óbúslega spennandi og eiginlega meira á mínu áhugasviði heldur en það fyrra. Þannig að ég eiginlega kom hlaupandi, valhoppandi til New York, spennt að byrja. Þannig að þetta löng saga en þannig byrjaði þetta og var síðan flutti síðan til New York og var þar í ár í fullu námi og ég til að svona fyrsta ári mitt í doktorsnáminu fóru það að kenna mér að hugsa á gagnrýnum hátt og skrifa á gagnrýnum hátt. Fyrsta ári fóru það að við vorum að lesa greinar og áttum eiginlega að rífa þær í okkur. Og ég skildi ekki alveg hvað, af hverju þetta væri mikilvægur þáttir í doktorsnámi. Ég held ég myndi að fara að læra eitthvað vogunarsjóði eða stjórnarhætti eða eitthvað annað og svo kemst maður auðvitað því að doktorsnáms snýst og doktor skrif snúast mikið til gagnrýna hugsun og taka ekki einhvern veginn fyrir skrifum sem sjálfsögum hlut, heldur reyna að fara lengra með hugsunar sem kynnt er í fyrir skrifum. Þannig að þetta var gott ár. Já, þetta var líka stór spurning hjá mér, sko, bæði ferillinn og hérna og hvernig það kom til að þú fórst í Bandaríkjana í doktorsnám, En rannsóknarefnið auðvitað mjög áhugavert, ég sammálaði með það og þetta kannski ekki svona, þetta ekki orð sem að eru bara í daglegu tali hérna allra þeirra sem að hafa áhuga á lögfræði, en þetta kannski svolítið sérhæft á sviði eiginlega á mótum félagaréttar og stjórnarhátta og svo kannski samanburðar lögfræði, mm-hmm. einhver leiti, er það ekki rétt? Jú, og þess vegna nýtist einhvern veginn bakgrunnurinn sem að Háskólan og Bifröst gaf mér í raun og veru í viðskiptalögfræði gríðilega vel vegna þess að margar greinar sem ég nota eru á sviði viðskiptafræði og oft hagfræði í raun og veru líka. Þannig að hafa í raun og veru bakgrunn í því og vera dálítið töluglögg og geta einhvern veginn náð að flétta saman tölum og hvernig það tengja sér lögum og það rýma svo fallega. Svo óbúslega góð undirstaða fannst mér og ég fann fyrir í þessum skrifum hvað viðskiptalögfræðinu er góð blanda. Viðskiptafræði og lögfræði saman. Algjörlega sammálaði með það. Það er eiginlega erfitt að fjalla löggjöfina fjármagnsmarkaði ef maður hefur ekki skilning á, hérna, á fjármálum og viðskiptum. Mm-hmm. Þannig að þetta er mjög góð blanda. Mm-hmm. En kannski bara til að byrja á að fjalla rannsóknarefnið að þá er kannski rétt að við hérna að þú útskýra aðeins fyrir okkur hvað virkir vogunarsjóðir eru ef að við notum það orð til að þýða hedge fund aktivista. Mm-hmm. Í raun og veru, þó ég segi það aftur, það var titill ritgerðarinnar í raun og veru hedge fund aktivism og samanburður á lagaumhverfi í Bandaríkjunum, Þýskalandi og Bretlandi. Og ég hélt í upphafi þegar ég byrjaði að skrifa að ég gæti borið saman og upphaf, sérst, ég fór, útgangspunktur minn var að bera bara saman
laga umhverfinu mismunandi löndum og skoða hvernig ólík löggjöf hefur áhrif á virkni vogunarsjóða. Og ef ég útskýra aðeins hvað virkir vogunarsjóðir eru, og þetta oft talað virka hluthafa, og virkir hluthafar eru það þegar þú kannski kaupir þig inn í félag, og ég, rannsóknar mín, hún sko fjalla bara skráð félög á markaði og löggjöf sem því tengist, og þá eru hefðbundnir virkir hluthafar þeir kaupa sig inn í félög og svo ef að þau eru ekki nægilega vel rekin eða finnst eitthvað að stjórnarháttum inn í félaginu eða eitthvað að stjórnum félagsins þá reyna hefðbundnir virkir hluthafar hafa áhrif á hluthafafundum til þess að koma hlutunum í rétt horf og gott dæmi svona hefðbundna virka hluthafar eru lífeyrissjóðir sem eru oft stórir hluthafar inn í slíkum félögum og reyna hafa áhrif eftir að fjárfesting hefur verið gerð Hins vegar munurinn á sko þegar kemur að vogunarsjóðum, þá eru þetta ákveðin svona fjárfestingastefna hjá þeim. Þá kaupa þeir sig, þá greina þeir markaðinn og skoða hvaða félög eru illa rekin. Og þegar þau koma auga á félög sem eru illa rekin, þá greina þeir hvað er að. Oft er þetta kannski með vonda framkvæmdastjórn eða óarðbærar einingar innan félagsins eða annars slíkt. Og þeir síðan kaupa sig inn í félögin, oft bara með litlum hlut og mér var staðsóldi áhugavert, kaupa bara 2, 3, 4, 5% hlut í félaginu og reyna síðan að hafa og lobbya að hafa áhrif á félagið eftir þau eru komin inn. Og vegna þess að vogunarsjóðir eins og margir hafa neikvaða eða svona ásýnd eða margir hafa neikvaða ímynd af vogunarsjóðin þá eru það greiðlega sterkir sjóðir. Það hafa mikla fjárhagslega burði, hlutafa eða sett hópurinn í sjóðunum eða vilt sko hafa ágætis fjárráð. Þannig að bara það að vogunarsjóðir sé búið að kaupa inn í félag og kemur ákveðin pressa á stjórnendur vegna þess að vita að þeir geta alltaf aukið við hlutsinn. Og eftir þeir sem er auka við hlutsinn, þá þetta aukast að sama skapirinn eru áhrifðar inn í félaginu. En það sem að þeir gera vogunarsjóðan er að þeir fá fleiri í lið með sér. Og sannfara þá aðra kannski stofnar fjárfestega eða aðra að taka þátt í því að knýja á breytingar inn í félaginu. Þannig að svo ég fara aftur á því búin að útskýra smá hvað þetta er og þeir yfirleitt eins og skipt út framkvæmdastjórum, skipt út forstjórum, splitta upp félagum, skipta þeim með nokkra hluti eða óska eftir einhverjum samrunum. Og ég hélt þegar ég byrjaði að skrifa að laga umhverju væri eitt og sér ráðandi í því hvernig ég móta það hvað aðferði þeir nota til að knýja á breytingar. Eftir því sem ég skoðaði máli meira, þá í raun og veru ríkjandi þættir í þessu er hvernig eignarhald er háttað og hvernig menningin í raun og veru hvaða landi fyrir sig, svona fyrirtækjamenningin skiptir gríðarlega miklu máli og einnig líka löggjöfinn í úrskipti máli, en líka bara hvaða sjónarmið ráða för þegar kemur að því hvað ákvarðanir stjórnendur taka. Er þetta stjórnendur sem eru nátengdir framkvæmdastjórninni, er þetta stjórnendur sem koma utanfrá, óháðir stjórnendur. Þannig að allir þessir þættir fóru sér enn komið ljós og höfðu meiri mótandi áhrif heldur en raun verið löggjöfin per se. Þannig að mér varst það svona ein helsta áhuga að vera niðurstaðan hvað lögin sjálf mótast að ytri þáttum í samfélaginu sem að fyrirtækin starfa í. Og þú varst að bera saman þrjá markaði, það er Bandaríkin, Bretland og Þýskaland. Já. Og kannski Bretland og Bandaríkin, þeir markaðir hafa kannski svona meira sameiginlegt þegar kemur á stjórnarháttum heldur en Þýskaland. Já. Af hverju valdur þessa þrjá markaði? Upphaflega öll svona verkefni sem sagt eignaðist eiginlega bara sitt eigið líf. Ég ætlaði fyrst að bera saman bara Evrópusambandi þó að það var náttúrulega hélt ég upp að við væri þú bara löggjöfin þar væri einsleitur en raunveru er Bandaríkin vegna þess að þeir eru virkir vogunarsjóðir upp af staðu þeir eru þar og flestir vogunarsjóðir eru staðsettir í Bandaríkjunum og eru raunveru að starfa á Evrópumörkuðum svo ætlaði ég að taka Japan en svo þetta er svona verkefni þannig að maður þarf einhvern veginn að afmarka sig og svo kemur í ljós þess að enda með að bera saman sem sagt Bandaríkin og svo Bretland vegna þess að þeir eru, það jú, eins og segir, það er svipað bæði lagaumhverfi þar og svo líka regluvarandi, sem sagt venjuvarandi stjórnarhætti en uppbygging eignarhalds er allt önnur í Bretlandi heldur en í
Bandaríkjunum. Í Bandaríkjunum eru hluthafar sko margir og smáir, en í Bretlandi eru hluthafar, það er meira svona samþjöppun eignarhalds þar. Og það er svona það er svo gott að bera það saman til að sko skipta það máli. Þú veist með svipa umhverfandi stjórnarhætti, sambærilega löggjöf þannig, og það er svo áhugavert að sko að þá hefur eignarhaldið skipta það máli. Svo er Þýskaland sem er allt annað kerfi. Þetta er svona oft talað í Bretland og Bandaríkjum með svona shareholder, svona hluthafa miðað stjórnarhætti umhverfi, en í Þýskalandi er það haghafa miðað. Í raun og veru þeir þurfa að taka mið af öðrum þáttum heldur en bara það að skila hluti arði. Og svo líka er líka í Þýskalandi saga það að bankar eru greiðlega áhrifamiklir á markaðnum og það mikil samþjöppun eignarhalds. Þannig að þannig var líka áhugavert að bera saman Bretland og, Þýskaland vegna þess að jú, þó svo Bretlandi fari út úr Evrópusambandið þá eru samt ennþá bara undir evrópsku löggjöfinni. Það fannst mér þetta góði póstar að bera saman. Og auðvitað þá býður þetta upp á það að ég get skoðað seinna mér fleiri lönd og teikt mig til Japan. En það er svona fjölskyldu struktúrun, er svona svipað sérstakur þar eins og bankastruktúrun er í Þýskalandi. Þannig að þetta verkefni mun væntanlega halda áfram að þróast. Já, því líkur ekki hér held ég. Nei, ég heyri það. Þetta er líka mjög áhugavert og gaman að heyra hvernig þetta tengist saman, sko að athuga lögin og síðan bara hvernig hérna fjármálamarkaðir eru uppbyggðir. Mm-hmm. Þú veist, byggðir upp á lánum eða skuldabréfum eða hlutabréfum og hérna eða á fjármögnum fyrirtækja og dreifing eignarhalds. Mm-hmm. Það er áhugavert þarna sko sem við virka vonasjóði. Það snýst allt það með hvaða hætti getur þú sem hluthafi haft áhrif á stjórn fyrirtækis. Þetta er raunar bara grundvallar spurningin. Og hvernig nærðu til stjórnenda? Hvernig getur haft áhrif á stjórnendur og stjórn fyrirtæki? Þá fór ég líka svo áhugavert að sjá líka bara mismunandi áhrif og hlutverk stjórna þá í Bandaríkjunum, Bretlandi og Þýskalandi og svo aftur á móti líka áhugavert að skoða það hér að tengsl stjórn og framkvæmdastjórnar miklu þéttari og hluthafar hafa raunverulega mun minni áhrif í Bandaríkjunum vegna þess að framkvæmdastjórnin og stjórnin vinna þar saman. En hér sagt, í Evrópu þá hafa hluthafar mikið meira áhrif. Þannig að hvernig þú nærð til stjórnar og yfirstjórnar er auðveldara hérna megin heldur en í Bandaríkjunum. Þess að það er oft eins og við sem að tala ólík tungumál þegar við erum að tala við bandaríkjamenn hlutverk stjórna og framkvæmdastjórna og þeir skilja oft ekki af hverju við bara göngum ekki bara verkin og stjórnendur og framkvæmdastjórn vinnum þetta bara saman. Það eru þessi múrar á milli stjórna eininga í Evrópu sem eru með alltaf hætti og mér varst það gríðarlega áhugavert líka og útskýrir þannig að mismun líka. Gerir það og við erum svo oft að tala stjórnarhætti yfir landamæri. Þetta er oft reglur sem eru settar af fjölþjóðlegum eða alþjóðlegum samtökum eða kaupöllum sem eru með fyrirtæki sem eru skráð hérna koma víða að. En það er ekki hægt að tala þetta alveg aðeins að skilja bakgrunnin að hérna að fyrirtækin eru að koma úr svo mismunandi umhverfi og það hættulegt að gefa sér að við getum talað þetta allt bara eins og þetta sé sami hluturinn. Mér fannst það kannski bara einn helsti lærdómurinn af því að lesa þessa áhugaverðu doktorsritgerð er að þessi hérna, sama eða svipu löggjöf getur haft svo mismunandi áhrif eftir því hvað inn í hvaða umhverfi hún er að koma löggjöfin. Hún hérna og hefur auðvitað gríðlega mikla þýðingu fyrir okkur á Íslandi þar sem við erum að taka inn mjög mikið af löggjöf frá Evrópusambandinu. Að hún getur haft ólík áhrif hér og síðan kannski Bretlandi eða Þýskalandi eða Þetta var svolítið svona hlutum. Ég strögglaði svolítið við þetta í upphæði vegna þess að ég var svo óbúslega fókusir á það að lögin stýri sig bara vegna þess að hér á Íslandi erum við óbúslega mikið en við höfum oft heyrt á í löndunum í kringum okkur er löggjöf með þessum hætti og við erum svolítið gjörn á það að taka upp eða fá lánaða löggjöf annars stað frá
og teljum einhvern veginn að löggjöfin hafi sömu áhrif í svipuðum löndum og ég hafði aldrei gagnrýnt það. Mér þótti það bara einhvern veginn eðlilegt að það svona regla þá virkarum með þessum hætti en ég hafði ekki áttað mig á þessum mismunandi bakgrunn í hverju landi fyrir sig. Og ég var alltaf að tala svona ákveða kenningu sem heitir svona legal borrowings sem, og svona the law matter theory að lögin skipti máli og ég var svolítið föstar og leiðbundum var alltaf að íta mig tilbaka að skoða þetta nánar, farðu meiri að skoða, þetta virkar ekki svona, þetta ekki svona einfalt og fór að skoða ákveðið hlut sem að kalla svona path dependency sem raunum verið það að verum löndin eru, ef ég útskýri það á einhvern einfaldan hátt að þjóðir eru gríðarlega íhaldsamar og þó að þú komum með ykkur ákveðna lagareglu og þetta bara svipa og svo kemur ykkur nýja reglun á heimilið, þá heldur fólk bara áfram að haga sér eins og það gerði ára en lagareglan kom. Það veit af henni en svo mótast þú bara með hlýsjón á því hvernig fólk haga sér. Og þess að við vitum að lagareglur, það þetta túlkaður alls konar hátt, þó að þess að skrifa þar með okkurum orðum, þá sko hvernig reglin beitt. Það voru ekki gríðilega mismunandi eftir löndum, þannig að það væri áhugavert að skoða bara hvernig þetta er raunum verið útfætt og tekur sömu lagaregluna í sömu löndunum, þá birtingamyndin alveg gríðarlega ólík. Mm. Og svona hlýtni við reglurnar með mismunandi eftir því hvernig kúltúrin á baki. Þannig að loksins þegar ég komst á þessa braut og skildi loksins hvað hann átti við, þá fór hann ekkert neðin að ganga betur. Þau vorum við svona þrjósku kasti, mér fannst hann einhvern veginn í algjöru rugli og hún fannst ég í algjöru rugli en auðvitað að hann rétt fyrir sér og ekki ég. en það held ég bara hluta þessu ferðarlega sem dóttast ná mér að finn, mér fannst ég sko gríðarlega vitlaus svona sexinum ári og svo fannst mér ágætt tvisvar, svo endar það einhvern veginn 50-50. Endar í jafnvægi og gott að vera með góða leiðbeinu. Já, einhvern veginn. En hérna... Ég held að væri kannski áhugavert, sko, nú að verða töluverð þróun í því hvernig þessir virku vonusjóðir að beita sér og sko fyrir hverju þeir að beita sér. Mm-hmm. Þannig að hérna, ef þú myndir kannski segja ykkur aðeins frá bara, ég meina, hefðbundið í upphafi fyrir hverju voru þeir að beita sér mm-hmm. og svo kannski væri gaman að heyra af svona eins og Engine Number One og hérna, og Mobile Exxon mm-hmm. málinu, Já. Sem er svona nýtt. Það Ef við gerum svona einn af þessum hlutum sem ég var líka að skoða var bara, eins og ég sagði áðan, hvernig þið beita sem er mismunandi hætti. Og mér veist, óbúslega áhugavert að skoða eins og dæmi sem ég tek í ritgerðinni, varandi bandarísk dæmi svona hedge fund aktivism. Þeir eru óbúslega dónalegir. Þess að þetta vonarsjóði er komin í fyrirtæki, skráðfélög, þar sem að kannski búið vera... löng saga og sami fósturinn lengi og svo kemur þess að til dæmis einn maður sem heitir Bill Ackman, hann kemur kannski inn í félag sem er kaupurinn og hann segir, skrifar opinbert bref og segir, þú ert nú meiri fábjóni á opinberu vettfangi við fósturann, þú kannt ekki reyka fyrirtæki, ég trúi því ekki að þú hefur fengið ömmuðina í stjórn, amma er nætti frekar að vera heima að prjóna og það alls konar svona dæmi argasta dónaskap sem að tíkast ekki Ég hef ekki séð hér eða í Evrópu og fleiri og fleiri dæmi slíkan sko beinskeytta gagnrýni vitsmuni stjórnenda eða annað sem að var síðan borið saman við til dæmis vonarsjóð í Svíþjóð sem heitir Sevian Capital sem mjög frægt dæmi virka vonarsjóð. Gríðarlega kurteisir og ringja kannski og senda bréf eða e-maila sem að segja að þú kannski aðeins að skoða betur hvernig þú ræður í stjórnina. Þeir kannski bjóða fólki í veiði og ræða þar eitthvað. Það engin merki svona rosalega stranga opinbera gagnrýni og stífa opinbera gagnrýni. Og það var líka einn hluti sem ég vildi skoða. Af hverju eru þeir svona, af hverju eru þeir að beita svona mismunandi taktík í mismunandi löndum? Sami þessi Bill Ackman, þegar hann fjárfestir í Bandaríkjunum, argasti tóni, fjárfestir síðan í Evrópu, klappar á kollinn á fólkinu og segir, heyrðu vinur minn, aðeins að skoða þetta betur. Virtist gefa þetta kynna sömu að fyrir virka ekki. Þannig að svo raunum við bara komst í að því það var vegna þess að bara samskipti stjórnenda og hluta verður alltaf önnur í þessum löndum. Það erfið að hafa áhrif í Bandaríkjunum heldur en í Evrópu sem útskýrir þetta á sömu leiti. En hérna, þetta hefur, það sem að gerðist í raunum við að þessi hluthafa virki og virknu vóðunarsjóður, þetta voru rosalega mörg fyrirtæki sem voru
illa reikin, ef maður segja það svo, sem voru gott target fyrir svona vogunarsjóði. Og þetta náði svona ákveðna hápunkti svona 2005-2007 og hefur færið upp á við, en svo það þannig að leið og þessi tækni orðin þekkt, þá fara fyrirtæki oft að passa sig betur. Það hugsa ef við gætum ekki að hafa allt 100%, þá gæti verið að þessi vogunarsjóði komi og hafi afskipti af okkur. Það svona oft tala að þessi hluta af virkni og virkir vogunarsjóði hefur góð áhrif á rekstur fyrirtækja vegna þess að það verður svona self-regulation eða svona passi sig betur innan félaganna. Og það sem gerði síðan að í kjölfari faraðar að færa sig meira til Evrópu. Þannig að sumir segja að jú með tímanum hafa þær orðið mildari þessi vogunarsjóðir. En í raun og veru bara fóraður að starfa í nýjum löndum. Annars sem hefur gerst líka að þeir eru farnir að voru upphafi einungis bara að skoða arðsemi fyrirtækja. Ef fyrirtækja voru ekki arðbær þá gætu þeir mögulega haft áhrif á það með því að kaupa sig inn á X, hafa stunda sinna virkni, ég kalla það svona kosningabaráturinn í félaginu og svo selja þeim með arði. En svo núna á síðustu árum hefur EGS-málefni eða svona sjálfbarni málefni farið að vera meira og meira sýnileg þegar kemur að virkum vogunarsjóðum. Og vegna þess að sjálfbarni er farin að hafa beinháhrif á arðsemi fyrirtækja og líka það þá held ég að þetta sé ákveðið mál sem að tengist bara ímyndera og þeir ná oftast stærri málum í gegn með því að beita sig með sjálfbærnumálum og taka alltaf svona eitt og eitt arðsemismál með í kóttil. Þannig að þeir Svo eru sjálfbærnumálum líka arðbærnumál. Gríðarlega. Og mér finnst það svona talandi hvað verður næst á dagskrá langa með að skoða það ennþá meira. Vegna þess að það hugsa ég líka að talandi með mismunandi kenningar, svona hluthafakenningar og haghafakenningar, þá þessi haghafakenningar því það að fyrirtæki þurfa að hafa fleiri atriði upp á borðinu heldur bara arðsemi. Og ég held að þessi haghafakenning sé farin að breiðast út af þessum EGS-málum og hluthafa þessa gríðarlega áhersla á arðsemi og arðbærni, hún farin að víkja smá fyrir þessu, eins og þú segir, vegna þess að sjálfbarnumálin og EGS-málin hafa bein áhrif á þetta. Þannig að þetta verður óbúslega spennandi að fylgjast með þessu. Og það sem að þú vorst að segja hvað hefur nýtt gerst eða það eru auðveldara fyrir virka vogunarsjóði að hafa áhrif með gríðilega litlum eignarhluta, talum við 0,6%, 1,5% versus þeir voru alltaf bara rétt undir flögguna mörgum áður vegna þess að þeir eru farin að ná svo gríðilega miklum stuðningi með þessum sjálfbarnumálum. Þannig að nýjustu dæmin virknu vogunarsjóða hafa verið þessi að þeir hafa verið að beita sér umhverfismálum og náð stóru málum í gegn hjá þessi fyrirtækjum sem þú nefndir og sama tíma hefur ímynd vogunarsjóða batna gríðarlega. Þannig að þetta gæti verið bæði þess að þeir hafa áhuga umhverfinu, áhuga á ímynd sinni, svo lokum er þetta náttúrulega arðsemismál. Já, og Engine Number One skilgreinir sig sem impactsjóð eða áhrifafjárfesti sem að hinga til hefur haft alltaf ímynd heldur vogunarsjóðir. Já. Þannig að það mjög gaman að sjá, eða svo áhugavert að sjá að þessir tvær típur af sjóðum séu kannski að renna saman í eina. Þannig að svo líka það sem var áhrif líka vegna sem ég sagði varðandi áhrif stofnana fjárfesta. Þá eru margir svona mutual funds orðin svona indexaðir. Þannig að þessum fjárfesta í sjóðunum sjá nákvæmlega hvar fjárfestingi þeirra stendur. Þannig að þeir eru farnir að lobbya meira fyrir aukinni arðbæri og jákvæðum málum stóru sjóðunir. Þannig að þetta eru svona áður fyrir að haldi fram að hluthafa væri bara latir þvert á. Og það var svona því las gömul fræðu og svona eldri greina kannski 10 ára og þá var kenningin svo að hluthafa væri bara skipti sér ekki að og þess vegna væri bara stofnunarfjárfestarnir sem réðu öllu en nú það að breyta skriðalega hratt. Þannig að hefðbundnir hlutavar, þá erum við að tala þegar þeir eru aðeins stærri, eru farnir að skipta sér mikið meira af starfsemi fyrirtækja heldur en áður. Og sem að skoða bara líka eins og hlutavafundi hér á Íslandi, það var eitt missiðisverkefni hérna á Bifröss sem að mitt fjallaði það hvort að
hlutaverð væri að skipta sér að starfsemi skráðra félaga og það bara ofboðslega lítið það. En maður sér það að tendensin við að trendi verið svipa hér á landi og annars staðar, þá munu hlutaverð hafa meiri áhrif og reyna hafa meiri áhrif inn á hlutaföndum heldur en áður vegna þess að ég tel að við sem við erum engin þó sem eiga, þá erum ekki eiland, þetta við speglum það sem að gerast annars staðar og þá fyrir að vera áhugavert með hvað hætti fyrirtæki fara, hvort fara að byggja inn einhverja vardir inn í samþykktir sínar eða með hvað hætti fyrirtæki hérlandi fara að reyna að verjast því að hlutaverð geta haft of mikil áhrif eða hvort hreinlega vilja. Þannig að það svona, ég skal segja, annað verkefni sem gaman að skoða. Gaman að skoða einmitt hérna viðhalda þessu verkefni, skoða áhrif hlutafa á skráðfélög í dag, eins og gert í þessu verkefni sem þú nefndi með þessu verkefninu og endurtaka það svo að 5 ára fresti og algjörlega. Sjá hvort að hlutirnir eru að breytast. Já. Þannig að það eru nægir rannsóknartækifæri. Þetta svo ofboðslega spennandi, ég var svo heppin að fyrsta verkefni mitt fór á liðina. Einmitt. Heyrðu, við bara hérna látum þetta vera lokaorðin í dag og þakka kærlega fyrir spjallið. Takk fyrir. Kristín.